Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer y mathemateg uwchgynhaliol uned 2. Cyflwyniad i ddosraniadau tebygolrwydd. Pan i ni'n casglu data ystadegol, yn aml, rydyn ni angen gwybod os oes yna gefnder o fodel ystadegol sy'n gallu disgrifio'r data yn dda i ni. Dychmygwr troellwr. Tybion fod gan disgybl troellwr sydd wedi rhannu i 12 sector cyfartal. Pob un wedi fercio ar rif. Mae disgybl yn cyflwyno'r graff isod i arddangos canlyniad 240 troelliad. Felly, dyma'r graff oedd fe. Oedd wedi cael 1 tua 56 o weithiau, 2 tua 80 o weithiau, 3 tua 60 o weithiau, dim 4, 5 tua 20 o weithiau, dim 6, dim 7, dim 8, dim 9, a wedyn 10 tua 22, 23 o weithiau. Felly 240 troelliad, dyna'r graff oedd wedi cael. Pa un o'r modelau yma yn eich tyb chi sy'n disgrifio sgôr y troellwr orau? Esboniwch eich dewis a sut gallwch chi fod yn sicr i ba un yw'r model a'r sut gallwch chi fod yn sicr ar ba un o'r rhain yw'r model orau. Felly mae 3 model gyda ni, y sgôr 1, 2, 3, 5 a 10 yn y 3 ohonyn nhw. Nawr mae'r model cyntaf yn rhoi'r un tebygolrwydd i'r 5 bar. Wel, ni'n gallu gweld bod yr amlder, felly mae hwnna tua 56 mas o 240. Mae hwnna yn fwy, felly dyn nhw ddim yn gyfartal, dyn nhw ddim ar uchder yr un peth. Felly mae'r model cyntaf mas ohoni. Yr ail fodel wedi i rhannu nhw mewn i, wel mae'r trydydd un tua 60, o 60 mas o 240 tua 3 mas o 12, ond mae'r 5 ar 10 yn yr tabl yn ymddangos bod nhw'r un faint, a mae'r 1 ar 3 yn y tabl yn dangos bod nhw'r un faint. Ond mae'n amlwg bod 3 yn fwy na 1. Felly, os ych chi'n gweithio nhw mas tua gyda cyfrifiannell a cael sgôr fel hyn ar gyfer y tebygolrwydd, cofiwch dylen nhw fod yn adolan i 1, ond tua hwnna lot mwy agos i'r tebygolrwydd iawn nag yw'r ddau arall. Felly ni'n mynd am model 3, a ni wedi esbonio. Mae James yn taflu dis teg cyffredin. Boed y sgôr ar y dis y fod yn X. Felly, hap arbrawf yw hyn, a'r gofod sampl yw 1, neu 2, neu 3, neu 4, neu 5, neu 6. Dyna'r holl bosibiliadau. Os mae rhifau yn unig yw'r gofod sampl, hap arbrawf, fe elwyr yn hap newidyn. Hap newidyn sydd gyda ni gan bod rhifau gyda ni yn yr hap arbrawf. Rhoddir dosraniad tebygolrwydd hap newidyn fel tabl, neu rheol sy'n rhoi'r tebygolrwydd ar gyfer bob canlyniad posibl ar arbrawf. Enghraifft, ein dis ni, tebygolrwydd o gael 1 yw 1 chweched gan bod y ddis teg, ac yn y blaen ar gyfer bob un. Cofiwch maen nhw angen adio lan i 1 chweched yn 1. Neu, ni'n gallu gweud bod tebygolrwydd bod x fawr yw'r cyfanswm, yn hafel i x fach, pob x unigol, yw 1 chweched, ar gyfer x fach yn 1, 2, 3, 4, 5 neu 6. 1 chweched yw bob un ohonyn nhw. Os yw'r hap newidyn a nifer ffinedig o ganlyniadau, pob un ar un tebygolrwydd, dywedwn bod gan yr hap newidyn ddosraniad unffurf ar wahanol. Unffurf, maen nhw gyd rhywun peth, a maen nhw ar wahan o'i gilydd. Mae gan Cathy
droellwr gyda rifau 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a 9, fel yr dangosir ar y diagram. Pan mae troi'r troellwr unwaith, yw'r rif sydd ar yr ochr y troellwr sy'n cyffwrdd y llawr. Ysgrifennwch chi ddosraniad tebygolrwydd pob posibiliadau, a dosraniad y tebygolrwydd pob posibilrwydd, pob rif posibl gyda'i tebygolrwydd sy'n mynd gyda fe. A oes gan y ddosraniad unffurf ar wahanol. Daliwch i'r fideo nawr i ateb y cwestiwn yna. Achos nawr, mae James yn taflu ddys eto ac mae Cathy yn troelli ei throellwr eto. Boed i cyfanswm sgôr James a sgôr Cathy fod yn ty. So ni'n ador ddau y sgôr ar y dys a sgôr ar y troellwr. Dyma ddiagram i ddangos rhai o ganlyniadau posibl yr arbrawf. Sgôr James yn 1 i 6, sgôr Cathy yn 0 i 9. Ni'n adio nhw ar gyfer ty. Felly mae 0 gyda Cathy a pob un o sgôr James yn rhoi 1 i 6. 1 ar sgôr Cathy gyda sgôr James yn nyddo nhw a chi'n cael 2 i 7 ac yn y blaen. Beth yw gwerthoedd posibl yr hap newidyn ty? Wel, ar ôl llanw'r tabl, mae angen i chi greu tabl arall sy'n dangos ty gyda gwerthoedd posibl ty. Mae 1 gyda chi, mae 2 gyda chi ddwywaith, mae 3 yn mynd i fod gyda chi 2 gwaith ac yn y blaen. Chi'n mynd i wneud na. Beth yw gwerthoedd uchaf posibl ty a gwerth isaf posibl ty? A darganfyddwch ddosraniad tebygolrwydd ty. Hwna nawr yw'r pob gwerth mae ty'n gallu cael gyda tebygolrwydd sy'n mynd gyda fe. A wedyn, a oes gan ddosraniad, a oes gan ty ddosraniad unffurf ar wahanol. Daliwch i'r fideo i ateb y cwestiynau eich hunain. A dyna ddiwedd y cyflwyniad ar ddosraniad tebygolrwydd.